Berarti, Pan, Entong, Topan sama Memet itu punya benda ajaib. Kopiahnya Entong sama Topan ajaib. Habis itu jubahnya Memet ajaib. Wush, sucian gua. Lu kurang suci. Pokoknya lebih hebat jubah gua. Kok sombong banget sih, Tong? Udah, biarin aja. Nanti juga dapat balasannya. Pan, udah sore nih. Aduh, aja takut kan sama gua. Ya, dia udah pergi aja baru berani lo. Jadi salah orang, salah target nih ceritanya. Lah, iya mana? Pokoknya lo mesti tanggung jawab. Gua kagak mau tahu. Kagak mau. Kita kan udah impas. Hah? Nantangin gua lo, sini lo. Sekarang lo tinggal pilih, mau ngebenerin atau tulang lo patah. Hah? Ya udah deh, enteng ngalah. Ya udah. Mana tuh anak-anak? Katanya mau datang mau nyerahin duit. Udah tengah hari bolong begini, belum nongol juga. Tenang aja, kita bawa kalem, kita bawa enjoy. Peribahasa kata mengatakan, burung terbang dengan sayapnya, manusia berpikir dengan otaknya. Orang lain berpikir pakai otak, kalau lo pakai dengkul, monyong lu. Hah, ini. Kalau duit sih, ayah kagak bawa, Kong. Tapi kita bawa sintong nih. Aduh, si bos. Kenapa? Aduh. Maaf bos, gapuranya belum jadi. Ayo minta waktu 2-3 hari lagi ya. Tidak bisa, tidak bisa. No way. Hah? What? No smoking? Pokoknya itu gapura mau udah jadi, mau belum jadi, saya bawa hari ini. Saya tidak mau direjeng sama orang sekelurahan gara-gara kalian. Susah, susah urusan sama kalian. Kita minta pertolonganmu ya Allah. Turunkanlah pertolonganmu kepada kami semua. Hanya Engkau yang dapat menyelamatkan kami semua dari masalah ini. Kabulkan ya Allah. Amin. Ini udah rapi semuanya. Senang aku sekarang. Kemarin sudah 500, ini pelunasannya. Ah, saya pegang ah. Ini sini punya gue. Pokoknya ini barang segera diangkat. Segera diangkat. Segera diangkat. Siap, Bos. Angkutin juga tuh. Wah, Tong, lo bener-bener hebat, Tong. Tuh gapura beres semua. Mantep, Tong lo. Bagus lagi, rapi lagi. Lo apain sih, Tong? Kagak Tong apa-apain. Tong cuma doa aja. Cuma berdoa. Nih, Tong. Sebagai ucapan terima kasih engkong, nih engkong kasih persen, ya. Nih, 1, 2, 3. Kantongin deh, Tong. Udah, lo kantongin deh. Gimana, Meh? Apa lo sama anak-anak lo betah nginep di sini? Iya, betah ya, Tong. Syukur dah. Tapi maaf nih, ya Bang ya. Ayah kagak sering-sering datang kemari. Habis bagaimana? Pan kudu jaga warung. Nah, begini. Karena lu berdua di sini udah nginep, Encang mau kasih hadiah buat lu. Nih hadiahnya, Encang udah siapin. Ini buat lu, Topan. Ini buat lu, Tong. Masya Allah. Hah? Wajib. Pas banget lagi, Cang. Iya. Subhanallah. Iya, Cang, duit bener, Cang. Bang Encang bercahaya. Ada apaan ya? Ada duitnya lagi. Duit, Mak. Duit. Nih, Mak, duitnya. Aduh. Alhamdulillah. Masya Allah, Meh. Kopiahnya bisa baca pikiran gue. Gue baru mau ngasih duit. Udah ada tuh duitnya. Iya, Bang. Alhamdulillah. Assalamualaikum, Pok. Ayo dateng nih sama Samin Monyong. Lim lim, kiep kiep. Salim, matanya kriep kriep. Lezat, nikmat. Ngomong-ngomong, pada dari mana nih? Tong, abis dari rumahnya Encang Tong. Tong sama Topan dikasih kopiah baru. Oh, sungguh menakjubkan hatiku, Salim. Mak, kapan dapat mobil-mobilan? Hah? Lu tahu aja nih. Wow, wow. Keluar mobil-mobilan. Waduh, tuh kopiah bisa dengar suara kita ya? Iya, Bang. Kopiahnya itu bisa ngeluarin barang yang ada di dalamnya. Waduh. Duh, hebat banget tuh, Tom. Yaudah, minggir, gua mau lewat. Anak-anak gua kagak bisa lewat, sempit. Iya, Pok. Lewat aja. Marah aja, Pok, gasik duo. Yuk. Lagi ngapain, Dul? Lagi baca buku, Be. Dul, mulai sekarang lo bakalan punya temen baru. Iya, Dul. Lu juga bisa ikut pengajian di sini, ya Bang ya? Iya. Iya, Nyak. Mudah-mudahan orang-orang di kampung sini pada baik sama Dul. Insya Allah, Dul. Oh iya. Ntar kita silaturahmi ya ke rumah warga. Iya, Bang. Ntar si Adul kita ajak juga kan, Bang? Kalau mau. Iya, Be. Alah, laga lu, Dul. Kayak orang gede aja. Kali kan emang udah gedenya. Lu lihat kayak gue. Udah kayak kerama-kerama. Kulkas, kulkas. Enak aja lu udah kayak orang Arab asli nih. Masya Allah, WIP kok hilang? Waduh, bos, kopiahnya bersinar. Iya. Bang Utang, kapan dapat makanan? Hah? Hah? Asik, kan sama coklat. Coklat, keluar coklat. Mantap. Hebat banget. Tong, kopiah lo sama Topan, kok tahu sih kalau IP bakalan ngasih kue entuh? Iya, Pe. Kopiahnya Entong sama Topan itu namanya kopiah pembawa rezeki. Sini Ipe bantuin dulu ya. Iya. Nih. Hah? Hah? Bersinar lagi. Bang Entong, kapan dapat makanan dulu? Oh, dapat. Iya. Ih, sini Ipe pegangin lagi ya. Iya. Ahmed, kopiahnya si Topan hebat amat ya. Emang sih gue niat mau ngasih dia jeruk. Di dalamnya dikasih jeruk. Emang kopiahnya Entong sama Topan itu kopiah pembawa rezeki. Itu nih jubah gue dari anak. Ajaibnya apaan? Pokoknya udah ajaibnya. Berarti Pan, Entong, Topan sama Memet itu punya benda ajaib. Kopiahnya Entong sama Topan ajaib. Habis itu jubahnya Memet ajaib. Wush, sucian gua. Lu kurang suci. Pokoknya lebih hebat jubah gua. Kok sombong banget sih, Tong? Udah, biarin aja. Nanti juga dapat balasannya. Pan, udah sore nih. Kudu ditatar nih. Dengerin nih. Yang namanya silaturahmi itu nggak boleh pilih-pilih. Mau dia orang kaya kek, dia mau orang susah. Silaturahmi harus tetap dijalani dengan ikhlas. Mau dia ngasih kek, mau dia enggak. Nggak masalah. Ya nggak? Karena apa? Itu ada hadisnya. Barang siapa yang ingin dilimpahkan rezekinya, diperpanjang usianya, dia kudu menjadi